Titowa sentit une présence à ses côtés. Elle se retourna tout à coup. Assis au pied du lit, Tatanka la contemplait en silence. Elle voulut sécher ses yeux, comme si ses pleurs étaient une offense faite à son père, mais ce dernier prit ses 2 mains entre les siennes. « Pleure, ma fille. Laisse couler tes larmes. Les larmes sont sacrées. Elles sont l'eau du cœur. » Titowa baissa les yeux pour ne pas affronter le regard de Tatanka. « Je sais ce que tu ressens, ma fille. En ce moment précis, tu me hais. Et tu as peur que cette haine ne se lise dans tes yeux. Mais je sais lire dans les cœurs aussi bien que dans les yeux, Titowa. Tu n'as pas à avoir honte de tes émotions. » La jeune indienne voulut répondre, mais elle était trop émue. « À la mort de ta mère, j'ai versé plus de larmes que mon cœur ne pouvait en contenir. Mais les cœurs sont si vastes que lorsqu'ils éclatent, ils font plus de ravages que tous les orages du monde. Les premières larmes que j'ai versées avaient le goût du fiel. C'est mon cœur tourmenté qui dégorgeait ainsi sa haine, son ressentiment et son désir de vengeance. Et peu à peu, tout le poison que j'avais en moi est sorti. L'eau qui coulait de mon cœur devenait chaque jour plus douce. Un soir, en goûtant mes larmes, je leur ai même trouvé un goût de miel. C'est ce soir-là que j'ai compris que le temps des pleurs était fini, que l'âme de ta mère s'était envolée vers les prairies éternelles de Wakantanka, le grand mystère. » Tatanka se tut et ferma les yeux. Titowa serra entre ses mains les poings durcis de son père. Puis elle se pencha et y posa ses lèvres. Tatanka releva la tête, il observa sa fille au fond des yeux. « Tu l'aimes, n'est-ce pas ?» Titowa hocha à peine la tête. Le vieil Indien marqua à nouveau une pause, puis murmura « Je vais sonder son cœur, Titowa. S'il te désire vraiment, si tu corresponds vraiment à son grand vœu, tu seras à lui. Sinon je pleurerai avec toi, jusqu'à ce que tes larmes prennent le goût du miel. »